guys, cara menjinakkan dulang. Kita dulang, dulang lagi, dulang lagi guys. Kita dulang lagi. Ini kita dulang lagi. Kita dulang terus sampai jinak. Kita dulang terus guys. Guys, kita dulang. Ini burung lovebird. Kita dulang terus. Kalian yang punya burung ini dulang terus ya biar jinak. Jangan lupa subscribe, like sebanyak-banyaknya.